Martang yang mahita, dame ni di batana sumurun sen saduhu naroha imana mangaramoti ati-ati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani di batari hita imana tersurat di Hosea bidu 5 ayat 15 do bidu 6 ayat 1 ayat 6 tangga kemahatani di bata. Lahoma aku mudak tu inganaku paima dudukon nasida dosa nasidain. Jala di dulu nasida boiku di bagasan hagu koton nasidai. Pasuguton nama mengalui aku sian nasa rohana. Beta hita asa mudak hita tujahuba. Enunga ibana mengaribahi laus ibana pamalupita. Nunga ibana memugangi laus ibana manuari hita. Saya pangulon nadu hitan dung salpu 2 hari tole patularihon paihon na hita. Rasa mangulu hita maradupun ibana. Saya manada mahita. Saya ringgas mahita. Mangiahi para binotoan di Jahuba. Tudusun buah siang hari dositong ni habisarna. Jala saya narodo ibana songon udat tuhita. Songon udat nene nama murnohi tanui. Tunga hama bahenok kutuho ali Ephraim. Tunga hama bahenok kutuho ali Judah. Tudusun obun manugut do hadula temuna. Jala tudusun nabur menugut natibu malaik. Di bahini hukar hari nasida marhite-hite akka panurang. Hubulu nasida marhite-hite hata akka nasian papangakku. Galwisar akka uhupu songon panodang. Ay lomwa dorohaku mida asni roha asa mida pilihan. Jala lomuan mida parwidoto di dibata asa mida pilihan situtungon. Ido sahana. Dia makadonga saha porsiaon di bagasan Yesus Kristus. Ditiki hami sada pelayanan sian sesi sending tu pelayanan tu pencara. Di pelayanan tu pencarai adong masalah. Nama ketidakon bersyukur ibana nampe di bagasan hamolo nampe ikon hona pencara ibana ala dido ibana moliate ma dang manur solia jadalang harung pola husul soli nampe masuk pencara ona uninde ibana dido ibana madok moliate ala di hati dakon ibana dumpe ditongon di bagasan pencara ibana asa hia mecaha hatani di bota. Jalan numpi di bagasan pencara asa hia songoni nang sipul di cahaya mana badan narubi do badan ni baru nunga di cahaya bana sapi sidung. Alani di hati dakun ibana do ima nangpe di bagasan stigma na hurang dinggan ibana di rohani colma. Nang songoni di rona kakilorgana alay liu ibana do huhamulati hoddo paditanami nang pe di baga sa pencara na hoddo pehya gucahatan di bata sampai selesai mungkin mulak kona pencara berjahatan di bata pe dakya alay nung di baga sa pencaron usol soli jala hubotoma dinggan bahasani di bata dohot nang songoni sampai dari ilu-ilu macah hatan di bata marhite para deku di hatane ninna ibana ma lahu mangujungi pakatorin alani dia makadonga saha porsiaun hido nanai teida tong nang di baga setupukon lau sada baga-baga na pinangino di bata tutonga-tongani bangsoi marhite si Hosea asa unang be ima songon bangso Israel bangso namar sundal manang bangso nasusitia tu di bata alai mulak manian ala nunga masay siguro hani di bata marnida dusa na sida
Masay sugur hani di bata, bahkan magigi mida akka pilihan na siya ng ari raya na alania, alarang di baga sa kapursiyaw, alay penuh dengan kepalsuan, penuh dengan perampasan, penuh dengan iman akka dengan ketidakadilan, bahkan tidak do di tengah-tengah ni panurang Hosea tongon di parangon di Hosea taringot tu ima idi penyesalan ni bangsui marhite dia may ima taringot tu adong nakin na tidak pola do dito rui bakka didok nakin ala hajahaton na sida gabi ropang arupaon terjebol na sida alani di dia makadong asaha porsiaon naing ajaran itu pukul dohita ima asa muba berubah dan bertobat iru na balga dipanggil di bata dipanggil di ayat 15 dipanggil asa olo na sida manopoti dosa na imal kengilo di ayat 15 manopoti dosa na sida asa diluda sida ima buhini di bata molo dipanggil di bata di son ima manopoti dosa unang be di paula-ula unang be marsangga-sangga unang be mulak muse ima tulau na jahati alai bui mana nasida ima mulak tu sakap ni di bata asa muba jali do lo monirohan di bata tu tonga-tonga ni bangsui asa halak na muba jala nau bertobat hidup pasuangon pola ridok jaladang gabusi jaladang benon nabi songon ima nakadingani gabe diakka dosane itu hajahaton manang to hamatian alai marhiti asin rohan di bata mula manian nasida tu hasitongan hibul marohan nasida na di makapor siyai dinggan basani di bata napaduahon nganaing diigil turpukot tu hita ima manadda hita di bagasan mulutta molo manadda hita di dibata ay marhite ibana adok kanguluan di bagasan mulutta satu partikyanon na marlapata dui molo taida songon naking panadaon ni bangsui gabido benasida mangarimangi termasuk do ima akka hajahaton na side ala parabino ni di bata do sudi di bagasan ngulutong jadi mulu manadda hita di bata dada holas sekedar taringot tu pada daun alai berengot tama imanak kani di pada dotai hubungan nama sedinggang gabi bui dia me takas manadda takas boto tahapor syate tung di bata perguna suatu dosa di hita agak bisa ngusito pahita dangadong halo puak kita dangadong buta patu pahita iya soholan di bata alani perlu tatadda jala perlu botot tak akasakat dohok lomoni rohana asapulin jala yes hita marhapor syam olan mangoloi di bata napatuluhon naing doholo ni trupukot tu hita ima mamuji di bata sian nasaroha dakkolan si paula sabing dakkolan di bibir dakkolan marpangaci dakkolan asaholan bagak di berkarak alai akas pamujirtai dia meisong aya onomin ay lo muador hakumida asni roha asamida pilihan jala lo muador hakumida parvinoto di bata asamida pilihan situ omma nani dok ni bata ay lo muador hakumida asni roha jadi pamujir taido sian nasaroha dan si pauda dan holan asa diberkalak dakola sekedar ima songon syair mana holan edde peral solion manang edde songon namana potidusa daun alai songo panadotai ima nakkan ngani pamujir tai alata ulupun songo si Hosea rata boto do di bagasa trupuko buhado si Hosea songon laho manguluhon bangsui
Pajun ni sia to bangsui asa marhamu bau jala asa mamuji di bata di hidup iba anak gani dia me nunga di lehut di bata halap bohon dohot hati orana tonga-tongani portibion nang tonga-tongani bangsui alani unang magupo asai kon lamta mahita mamuji di bata na parpudi ma ima naing arahon itu pukot tu hita tatadama dirita dia dobani debata molo hanak nama na daliri ido na kengani na dihalomohon itu hatta mereformasi ia halak nama diri ima adong mereformasi sidrina labatan na si diboto imana dong di bandone marhubas jala pasahat dong uduna tu debata asa nani igil ni di batapi siang ngudu na porsia dia meda kolas sekedar pilihan alay adok pada daun di dirita anggu pilihan tai dan apalino bagas di pangiyo di batang alay marhite ulaun do pandengir tado asa marhite bangulot tai do pandengir tai do di baru jauh hitam dungi mertubur jala mangerbang ma di bagasa tod di nabato kita lamtang jala lamatoras gabi lam tahu kita mengetusi lomo ni rohani di batang tong dia wakarung sa hapor siya naing ma hapor siya tay lam magudang lam mertubur songo tema ni ima trupukom namadok hapor siya mido na baruako atau kola kapor siya tay do nagabi pa ibarumul ni partondion na suya marucung alay ikotutong patuk bakalalingan marhite akka ulaw na dinggam sa liling nilidobetik kirita patupahod ding luto tapi lihom may tabama piliata ngulut taon marhite hamubaw ni roha amen martanyang mahita mauliate mariho ali Tuhan di bata napengoto kami marhite hatam na badi amen.